orang. Kok untuk orang-orang yang sok-sok shopping di online do. Tiok postingan orang, ini nanti tiok pulo cek harga. Masa masuk foto orang beko, cek harga ya cek harga ya say. Tu mente mode do. Beko lah dijawab orang pertanyaan beko, sudah itu hilang lindeh meleh. Kok ditanya lo balik beko dia, apa jawabannya lian orang? Makasih ya informasinya. Tanya suami dulu. Itu mentenya do pikir-pikir dulu je. Lo dipikirnya do ampu orang labangka. Wah, labangka ampu menjawab pertanyaan Satio foto beko. Lah dicek harga do. Sakalo na ditanya ne. Nani kolah, nani tuelah jawab lah dek orang. Lah tabu dua mato bagai tapi nan jaga awak ndo jadi bali do. Lah ilo nampak di hedek lian lerang. Sudah ditanya harago awak. Di Bali kau orang. Coba pikir dek lian dorang. Nampak me beko tu 2 hari sudah itunya. Keluar me postingannya do. Terima kasih ya. Orderannya sudah sampai. Ndak teh duda. Ilalah ke hati paye. Ke hati manyalino raso Wah, nanya kau bunubun bagai dek pipa aleh nyulian gang. Lah ijo nampak dia dari tu leh. Di screenshot foto orang ditanya harago daki awak. Jaga awak malindak banyak enan awak jua. Do jaga awak menan ditanya ne harago do. Jo jaga orang bagai awak ke awak pulo ditanya ne harago Co pikir dek lian durang. Derita kami penggalas online ko tapi ba aleh. Tapaso juo teh do. Ko awak nak manggalas juo, awak nak pitih juo. Tapi mu ibu-ibu alah juo teh. Ditanya durang cek harga cek ya. Dolah itu leh lah harok do. Kasene poti doh. Tu teh tolong buat ni yang PHP do pemberi harapan palsu. Kok nolai pitih do. Jangan batanyo-tanyo le. Kok sekadar batanyo menyo pikian dolah ampu orang nang kabangka bagai. Pikian dolah mato orang nang kata buduo bagai. Lai niai, lai pitih baru awak batanyo. Yan yang ya do talok leh.